Эпӗ, Кириллова Виктория, Алманч вӑтам шкулӗнче пиллӗкмӗш класра вӗренетӗп. Николай Петров ҫырнӑ «Ҫырла» сӑвва калатӑп. Ҫырла. Ҫырла пиҫнӗ пахчара. Асанне ҫиме чарать. Халех мар, тет, халех мар. Тепӗр виҫӗ кун тӑхтар. Ҫырлисем, ах, ҫырлисем, шултрисем, хӗп-хӗрлисем. Мӗн унта тӑхтамалли? Пурпӗрех мана валли. Хӑть ыран-ши, хӑть паян. Асанне, мӗнле шутлан? Ҫук, мӑнукӑм, паян мар. Тепӗр виҫӗ кун тӑхтар. Тепӗр виҫӗ кун, ай-ай, виҫӗ кун ытла нумай. Юрӗ, пултӑрах эппин, виҫӗ кун иртсессӗн тин. Иртсе кайрӗ виҫӗ кун. Ман паян ҫуралнӑ кун! Асанне! Эй, асанне! Питӗ тутлӑ сан парне! Атя, ҫийӗпӗр пӗрле!